Buena gente. Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Buena gente, ¿cómo estás? Ya, ¿cuánto vas a saludar a la punta? Estamos grabando bueno, por ambas cosas. Qué malo que me toca, chao. Un nuevo programa para Se grabar. llama Actions. Ya un poco, loco, no podría cerrar la gente un poco, loco, de la ciudad Oye, loquito, ¿qué te pasa? Ya, un poco. Bueno, empezamos a grabar con un nuevo programa porque, bueno, en el anterior tremenda porquería, que no se me escuchaba el audio, siempre quejándose de algo. Pero bueno, no importa. Pero no importa nada. No importa nada, total, seguimos grabando, nosotros no importa. Nos tomamos la molestia de buscar otro programa para poder seguir, para poder continuar grabando, poder traerle contenido, otra cosa. Bien. Bueno, como les decía, para poder traerle contenido, eso. Así que bueno, este va a ser nuestro primer gameplay con esto. Capaz que es cierto, se puede ver un poco la idea, pero es porque bueno, ya es mi ordenador. Cuando me compro un nuevo, no hay, van a ir muy buenos los videos. Bueno, seguimos. Yo me lo hago distraído porque estoy lleno de tiro contigo. No, salte. ¿Quieres pegarme? Pásame el espejo, chum. ¡Pesado! No, si no llega a pegar. Ya quedamos 3. Subo este que está acá, ¿no? Sí, sí. Soy yo. Hay uno que está construyendo que lo acabo de ver. No sé si se murió así. No. Lag. Nada, me voy a morir. Lo diré. Bueno, si sigue honorable, ¿no? No le pude pegar. No hice nada en este gameplay. No pude matar a nadie. Me cago en todo. Bueno, para la próxima vamos a matar a alguien. Buena gente. Bueno, mañana chicos, mañana subo un nuevo video, voy a subir un nuevo video. No, bueno, sí, hoy. Bueno, sí, hoy voy a subir un nuevo video también. O sea, bueno, mañana que sábado voy a subir un nuevo video. Sí, por ahí. Bueno, ya, bueno, subiré, no, para que, no es que estoy haciendo la despedida, pará, no es que estoy haciendo la despedida. No, por Dios mío. Bueno, como decía, mañana. Hola, gente, ¿cómo están? Mañana y pasado mañana, cállate un poco, loco, ojalá que no te salga el audio en el video. Mañana y pasado mañana voy a subir un puto video nuevo. Así que hasta digo, gente, pásense por mi canal y les recomendaría el canal de mi amigo, pero está difícil, mejor grabarse. Igual todavía no tiene canal propio, así que nos vemos, gente. Chao, los quiero, bye.